Helo, shwmai. Alison ydw I, a dwi'n gweithio yn y maes addysg. Yn ein hawdurdod lleol ni, mae addysg cyfrwng Cymraeg wedi bod yn stori lwyddiannus iawn gyda mwy a mwy o rieni a gyfalwyr yn dewis ysgolion cyfrwng Cymraeg ar gyfer eu plant. Mae rhieni a gyfalwyr wedi dweud wrthon ni droion eu bod nhw wrth eu bodd bod eu plant nhw'n cael y profiad Cymraeg yn llawn yn yr ysgol. Rhywbeth mae nhw'n teimlo na chawson nhw yn ystod eu plentyndod eu hunan, ac mwyn i'r plentyn fwynhau'r Gymraeg drwy gydol ei fywyd, dewis addysg cyfrwng Cymraeg yw'r opsiwn gorau. Mae ymchwil yn dangos bod ysgolion cyfrwng Cymraeg yn helpu i feithrin unigolion iach a hyderus sy'n dod yn rhugl yn y Gymraeg a'r Saesneg ac sy'n teimlo mwy o balchder am eu hunaniaeth a'i treftadaeth. Mae awdurdodau lleol yn ne-ddwyrain Cymru wedi dod i ddeall nad yw pawb yn effro i addysg cyfrwng Cymraeg ac mae'n bosib eu bod nhw felly'n colli cyfle. Rydyn ni felly wedi penderfynu estyn llaw at ein staff a'n cymunedau drwy'r fideo yma a fydd yn rhoi trosolwg byr i chi o sut mae denu teuluoedd newydd at addysg cyfrwng Cymraeg. Drwy ddilyn y canllawiau yma, fe fyddwch chi'n ysgogi'r newid rydyn ni wedi addo i wneud yn barod yn ein cynllun strategol Cymraeg mewn addysg. Fel y gwyddoch efallai, mae ysgol cyfrwng Cymraeg yn eich ardal chi. Mae addysg cyfrwng Cymraeg wedi ei chynllunio i fod yn gynhwysol ac mae am ddim i bawb beth bynnag yw'r iaith sy'n cael ei siarad yn gyson gartref. Bydd plant sydd ag anghenion dysgu ychwanegol yn ffynnu drwy'r ddarpariaeth yma. Dyw rhan fwyaf o rieni ddim yn siarad Cymraeg, felly mae popeth mae'r ysgol yn ei gynllunio ar gyfer y rhieni, fel gwaith cartref, adroddiadau a chyrclythyron ar gael yn y Gymraeg a'r Saesneg. Ac wrth gwrs, mae plant sy'n cael addysg cyfrwng Cymraeg yn dweud wrthym ni gymaint maen nhw'n mwynhau dysgu Cymraeg a Saesneg yn yr ysgol. Yn eich barn chi, faint o'r wybodaeth yma mae'r cyhoedd yn gwybod amdani? Yn rhan o'n cynllun strategol Cymraeg mewn addysg, mae gyda ni gyfrifoldeb ar y cyd dros estyn llaw i bobl yn lleol, i roi'r ffeithiau iddyn nhw am addysg cyfrwng Cymraeg, siarad gyda nhw a'i croesawu nhw, fel eu bod nhw'n teimlo'n ddigon hyderus i ddewis ysgolion cyfrwng Cymraeg ein hawdurdod lleol ar gyfer addysg eu plentyn. Gadewch i ni ystyried y ffeithiau. Yn ein hardal ni, yma yn ne-ddwyrain Cymru, mae mwy na 75 ysgol sy'n cynnig addysg i blant a phobl ifanc drwy gyfrwng y Gymraeg. Mewn ysgol cyfrwng Cymraeg, mae plant yn gwbl ddwyieithog erbyn eu bod nhw ym mlwyddyn 6, blwyddyn olaf eu haddysg gynradd. Ac wrth ddefnyddio'r gair dwyieithog, rydyn ni'n golygu eu bod nhw'n gallu siarad y Gymraeg a'r Saesneg a darllen ac ysgrifennu yn y ddwy iaith. Mae nhw'n cael mwynhau'r ddwy iaith a'r ddau ddiwylliant. Mae llawer o wybodaeth am yr ysgolion cyfrwng Cymraeg yn yr ardal ar wefan ein hawdurdod lleol. Gallwch chi fod yn hyderus eich bod yn cyfeirio'r cyhoedd at y wybodaeth fwyaf diweddar. Mae gwefan Cymraeg i bawb ar gyfer unrhyw un sydd â diddordeb mewn addysg cyfrwng Cymraeg ledled de-ddwyrain Cymru. Mae'r wefan yma'n cyfeirio pobl at wybodaeth gan awdurdodau lleol am eu hysgolion ac am siarad Cymraeg bob dydd ym mhob cymuned leol, trwy'r mudiad meithrin, menteriaeth a Cymraeg i blant. Felly, pryd yw'r adeg gorau i blant ddechrau siarad Cymraeg? Yr amser gorau i blant ddechrau siarad mwy nag un iaith yw pan fydden nhw'n ifanc iawn. Mae ysgolion cyfrwng Cymraeg yn defnyddio dull trochi llwyddiannus, lle bydd plant yn dysgu Cymraeg mewn amgylchedd Cymraeg ymarferol. Mae'n gweithio'r un mor dda a phan fydd plant yn dysgu eu iaith gyntaf gartref. Mae Cymraeg i blant yn cynnal grwpiau wythnosol am ddim mewn ystod o leoliadau lleol. Mae pob un o'r trefnir yn siarad Saesneg ac yn cyflwyno'r Gymraeg dipyn wrth dipyn, drwy yoga ar gyfer babanod, chwarae, odla chan, a mae'n ffordd hyfryd o chwarae ac ymlacio gyda phobl gyfeillgar. Yn dilyn Cymraeg i blant, mae grŵp Ti a Fi, sy'n grŵp chwarae galw heibio ar gyfer babanod a phlant bach.
Fel arfer, mae'r rhain yn digwydd yn y ganolfan gymuned neu'r llyfrgell leol. Wedi hynny, mae'r cylch meithrin. Yma bydd plant 2 oed hyd ac oedran ysgol yn gallu dysgu Cymraeg trwy chwarae mewn amgylchedd gofal plant cyfeillgar. Gallwch ddysgu rhagor am y grwpiau yma ar wefan y mudiad meithrin, neu ar dudalennau gwe y blynyddoedd cynnar a gofal plant. Bydd plant yn cael dechrau da yn y dosbarth meithrin o ran bod yn ddwyieithog. Ond fe allan nhw hefyd ddechrau'r ysgol mewn dosbarth derbyn, neu hyd yn oed ychydig yn hwyrach na hynny, gyda ffrind dim sgiliau Cymraeg o gwbl. Mae rhieni'n aml wedi syfrdanu wrth weld sut mae'r plant yn ymateb, a pha mor gyflym maen nhw'n dysgu'r Gymraeg. Mae plant wir yn aruthrol. Sut ydyn ni'n gwneud y stori am addysg cyfrwng Cymraeg hyd yn oed yn fwy llwyddiannus ledled yn hawdurdod lleol? Mae'n syniad da i annog rhieni a gyfalwyr i nodi ysgolion cyfrwng Cymraeg yn ddewis cyntaf wrth ddewis dosbarthiadau meithrin a derbyn. Yn ogystal â hynny, os bydd rhieni a gyfalwyr yn dewis symud eu plentyn o ysgol gynradd cyfrwng Saesneg i ysgol gynradd cyfrwng Cymraeg, mae'n rhaid i ni eu cefnogi nhw ym mhob ffordd bosib. Dyw hi byth yn rhy hwyr i blentyn ddysgu Cymraeg. Mae gan bob awdurdod lleol wasanaeth trochi yn y Gymraeg lle gall plant oedran cynradd gael cymorth dwys i'w helpu i symud i ysgol cyfrwng Cymraeg. Mae'r gwasanaeth yma'n helpu plant i ddysgu Cymraeg mewn ffordd ymarferol am dymor neu ddau, dim ond tan y byddan nhw'n barod i dreulio'u hamser i gyd yn eu hysgol gynradd newydd drwy gyfrwng y Gymraeg. Cysylltwch â thîm derbyn disgyblion yr awdurdod lleol i gael manylion a rhowch wybod i rieni a gyfalwyr sydd am ddysgu rhagor a gallen nhw hefyd gysylltu ar adran addysg neu eu hysgol cyfrwng Cymraeg leol. A oes lle mewn ysgol cyfrwng Cymraeg ar gyfer pob plentyn? Wrth reswm yr ateb yw oes. Mae darparu a hyrwyddo llefydd mewn addysg cyfrwng Cymraeg ar gyfer eu plant a'u pobl ifanc yn gyfrifoldeb ar bob awdurdod lleol. Yn ogystal â hyn, dylai fod cynlluniau pwrpasol ar waith i gynyddu nifer y lleoedd sydd ar gael, fel bod rhagor y blant yn cael y cyfle i fod yn gwbl ddwyieithog yn yr ysgol. Mae gan bob ysgol cyfrwng Cymraeg ei dalgylch ei hun. Hyn, fe fydd y dalgylch dan sylw rhywfaint yn wahanol i'r dalgylch ar gyfer ysgolion cyfrwng Saesneg. Mae'n hawdurdod lleol yn gwneud ei orau i greu dalgylchoedd rhesymol sy'n ystyried y gymuned leol, y ddarpariaeth o ran ysgol cyfrwng Cymraeg ar gyfer yr ardal honno a sut mae pobl yn teithio i'r ysgol. Bydd yr awdurdod lleol a'r ysgolion eu hunain yn rhannu'r wybodaeth ddiweddaraf am drefniadau trefnidiaeth ar eu gwefannau a drwy'r cyfryngau cymdeithasol. Sut gallai roi croeso i bobl y mae'r syniad o addysg cyfrwng Cymraeg yn newydd iddyn nhw? Mae'r ysgolion cyfrwng Cymraeg yn awyddus iawn i gwrdd â rhieni a gyfalwyr sy'n ystyried ysgol cyfrwng Cymraeg ar gyfer eu plant. Mae pobl yn aml yn rhoi gwybod i ni am y profiadau cadarnhaol maen nhw wedi'u cael wrth gysylltu â'r ysgol a'r ffordd maen nhw'n cael eu hysbrydoli gan y plant a'r staff fel ei gilydd. Felly, os ydych chi'n gwybod am unrhyw rieni neu ofalwyr a fydd yn ystyried ysgolion ar gyfer eu plant yn y blynyddoedd i ddod, pam na wnewch chi ddechrau sgwrs am ein hysgolion cyfrwng Cymraeg gwych? O wneud hynny, fe fyddwch chi'n helpu i agor y drws iddyn nhw. Rydyn ni angen i bobl nid yn unig fod yn siarad am addysg cyfrwng Cymraeg, ond yn teimlo cyffro yn eu chylch hefyd. Felly beth yw cynllun strategol Cymraeg mewn addysg ein hawdurdod lleol? Mae gan bob awdurdod lleol gynllun strategol Cymraeg mewn addysg. Mae'n gofnod o sut mae'r cyngor yn bwriadu cynyddu nifer y plant sy'n cael eu haddysg trwy gyfrwng y Gymraeg. Fe wnaethon ni lunio ein cynllun 10 mlynedd diweddaraf yn 2022, gan sicrhau bod y targedau ar gyfer cynnydd yn unol ar amodau roedd Llywodraeth Cymru wedi ei gosod. Fe gytunodd pob un o'r uwchswyddogion ar y cynllun strategol Cymraeg mewn addysg, ac fe gafodd ei gymeradwyo gan y Cabinet a'r Cyngor.
Rydyn ni hefyd yn parhau i weithio gyda phartneriaid yn y gymuned, fel Benter Iaith Leol, Cymraeg i Blant, Mudiad Meithrin, Rhag, Rhieni dros Addysg Gymraeg, a'r Urdd, mwyn parhau i ddenu pobl newydd at addysg cyfrwng Cymraeg yn gyson. Dyma'n cyfraniad ni at darged Llywodraeth Cymru o gyrraedd 1,000,000 o siaradwydd Cymraeg erbyn 2050. Felly bwriwch olwg dros bopeth mae ein hawdurdod lleol yn ei gynnig. Dewch i adnabod eich ysgolion cyfrwng Cymraeg, eich penaethiaid, eich staff dechrau'n deg, y staff yn eich menteriaeth leol ac ymgyfarwyddwch a'ch gwybodaeth ar-lein yn ogystal a'ch diwrnodau agored a grwpiau chwarae. Rydyn ni'n falch o allu cynnig addysg cyfrwng Cymraeg i'n plant a'n pobl ifanc i gyd, ac rydyn ni'n falch o'r staff sy'n parhau i roi cymorth i'r rhieni a gyfalwyr o ran addysg eu plant. Diolch enfawr i chi am fod yn rhan o'r daith Gymraeg yma.